kamera nih ya laku nih. Kita lagi mancing di tengah hutan ini. Udah guys. Tualangan mencari ikan malam-malam mancing. Anaknya banyak. Oh, dia suka kantong. Udah, Bah. Nih. Ini. Kantong. Aduh, ini enggak colok. Oh. Pulang kah? Hah? Pulang kah? Pulang. Oh, bantu nih. Yang sedih ini rete bandang. Untuk malam ini kita lagi mancing di tengah hutan. Hutannya sangat rimba. Hutannya sangat rimba. Nah, aku ngajar kah? Sambil mencari penampakan kuntilanak. Biasanya kuntilanak muncul di rumah pondok ini. Aduh. Iya, seduta ngelepang ya. Mudah-mudahan tidak terjadi apa-apa di malam hari ini, karena kita tak mengganggu. Ya mbe balu-balunya selemangnya. Nah, ini juga aneh mah. Yo, dia buluan ini kebabuan tolan jaya. Nah, di malam ini saya mencari umpan kodok biar ikan aruannya bisa makan. Ngain kusang ngombe nih kopek saya dia tanya. Alhamdulillah ikan kita dapat satu, walaupun kecil tapi asal kita dapat lah, tak apa walaupun segini, yang penting kita dapat ikan. Nah, ini udah kita dapat ikannya, ikan lele sama ikan kalapia. Oke guys, ini kita nyimpan ini umpannya cacing, sederhana umpannya bro.
Guys, saksikanlah kami yang lagi mancing di tengah hutan. Apa tadi kami gajah? Ini apa nih tadi tombol pancing? Nomor? Dia? Dia? Iya, ini bayarnya. Ini bayar lagi. Iya. Nanti kenapa gitu? Hitam. Udah lagi dah bro. Udah nggak ada lepas dulu budi. Masih dah pernah dia nggak ada lepas itu yang pedoros yang itu. Ternyata ikannya makan barusan guys. Kita tak tahu guys. Dia lari ke lubangnya guys. Mata pancing kita dibawa lari ke dalam lubangnya guys. Susah untuk ditarik guys. Iya. Tak banyak lepas. Umpannya lepas guys. Dibawa ini mau. Kita kepet. Iwa terasa baik. Guys, bahannya dari sereng lepas ya kayaknya tuh atau pegat dia dalam ini lagu lentok lentok tuh ternyata ikannya makan kawan-kawan tapi dia sangkut sama itu akar-akar kayu. Ternyata ini kawan kita lagi memperbaikinya sambil menarik itu ternyata dia lari ke lubang. Nendek ini pola lombok tanah ini apa? Jatuh. Sono dulu datu. Ternyata pancingnya putus. Kawan-kawan. Ikannya guys. Pancingnya putus. Itu ikannya terlalu besar. Meskipun kita okok-okok. Ini kawan-kawan kita. Ini juga satu. Ini pun satu. Ternyata di sini banyak suara lepang yang banyak. Ini kawan kita satu lagi gawat. Mudah-mudahan nantinya kita dapat ikan monsternya kawan-kawan. Semoga ikan monsternya memakan pancing yang kita lepas. Ini pancing kita lagi putus satu dan itu pancingnya satu lagi ada kan tertumpah dan longannya tertumpah. Ini kita mancing di tengah hutan kawan-kawan. Ini banyak pohon pisang di belakang kita.
Dan ini ada pohon-pohon besar, dan itu ada rumah kosong satu di depan kita. Saya nggak tahu itu apa penghuninya di sana, tapi dia ada suara-suara aneh yang kita dengar di sini, tapi kita tak ada hiraukan karena kita lagi mencari rezeki juga, kawan-kawan. Semoga di malam hari ini tidak terjadi apa-apa sama kita. Dan saya minta kawan-kawan doain ya. Hilang angkat opuknya. Hilang. Ruannya. Ini sambung tak segera. Tapi sini aja. Hilang. Oke. Semoga di malam hari ini kita baik-baik saja. Hilang ya, ngantai ini jangan ini lengi ini aja penyampur. No, kami hilang udah muni dan Doa.